лучших рабочих, директор завода, а был рабочим всего по 14 лет. Ачасем сцена ҫинче хумханса сӑвӑсем каларӗҫ. Вӗсем синкер самана пирки кӗнекесемпе фильмсенчен, аслисем каланинчен пӗлеҫҫӗ. Вӗренекенсем ҫавӑн пекех литературӑпа музыка постановки хатӗрленӗ. Унта мирлӗ пурнӑҫа вӑрҫӑ ҫапса хуҫнине, фашистсем тапӑнса килнине, хаяр ҫапӑҫусене, тылри ырми-канми ӗҫлекен хӗрарӑмсемпе ачасене сӑнларӗҫ. Пурнӑҫран уйрӑлнисене асӑнса пухӑннисем пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Тимлӗн итлесе ларчӗҫ вӗсене, тимлӗн пӑхса ларчӗҫ. Хӑш-пӗрисем куҫҫуль те тухрӗ. Ку проекта ӗнтӗ паян эпир хамӑр шкулта пуҫласа янӑ пирки ҫакӑн пек пысӑк мероприяти пулса иртрӗ, чӑнах та. Вӑрҫӑпа ҫыхӑннӑ халь нумай мероприяти иртет, ҫавӑнпа та вӗсем ытти хулара иртекен, шкулта иртекен конкурссене, проектсене татах та хутшӑнаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та ку мероприяти ачасемшӗн питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Фашистсене хирӗҫ ватти те, вӗтти те кар тӑрнӑ. Фронта республикӑран ик ҫӗрпен ытла ҫын тухса кайнӑ. Вӗсенчен ҫурри кӑна таврӑннӑ. 65 ентеш Совет Союзӗн Геройӗ пулнӑ. Паттӑрсен ячӗпе Шупашкарти сакӑр урам хисепленсе тӑрать. Вӗсен хӑюллӑ ӗҫӗ пирки журналта ӳкерсе тата ҫырса кӑтартнӑ. Проект авторӗ, Возрождение фонд хастарӗ Наталья Николаева каланӑ тӑрӑх, ӑна шкул ачисене историпе, аслашшӗ-асламӑшӗн пурнӑҫӗпе кӑсӑклантарас тӗллевпе пуҫарнӑ. Журнала кӗҫӗн классенче вӗренекенсене валеҫсе пачӗҫ. Пурте тӳрех ӑна уҫса пӑхма тытӑнчӗҫ. Эп журнал пӑхрӑм, интереслӗ пулчӗ. Хама валли нумай ҫӗннине пӗлтӗм. Акӑ Александр Кочетов, чӑн-чӑн паттӑр. Вӑл летчик-истребитель пулнӑ. Фашистсене 34 самолет тата пӗр бомбардировщик сиктерсе янӑ. Малашне вӑрҫӑ пирки ытларах вулама пуҫлап. Паттӑрсен урамӗсем проект вӑтам тата аслӑ классенче вӗренекенсемшӗн те кӑсӑклӑ. Пирӗншӗн ҫак проект питӗ пӗлтерӗшлӗ. Хулари урамсем паттӑрсем ячӗсемпе хисепленине пирӗн пӗлсе тӑмалла. Сӑмахран, Афанасьев урамӗ, Уруков урамӗ, Анисимов урамӗ тата ытти те. Эп вӗсем камсем пулнине вуласа пӗлтӗм. Вӗсем пирки хамӑн пиччене, атте-аннене, юлташсен каласа патӑм. Ҫак ӗҫ-пуҫа Шупашкарти ытти шкулта вӗренекенсене те явӑҫтарӗҫ. Проектпа килӗшӳллӗн ҫавӑн пекех сӑвӑ марафонӗ иртӗ, радиопа 75 ачан сасси янӑрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.